Al-faslul khamisu, pasal yang kelima. Al-fi'lu bin nazari, fi'il dengan memandang. Ila dzikri fa'ilihi, kepada menyebut fa'ilnya. Pelakunya disebut. Min adamihi, daripada tidak menyebut fa'ilnya. Min adami, daripada tidak menyebut, daripada tidak, hi, menyebut fa'ilnya, hi itu kepada kembalinya dzikri fa'ilihi. Min adami dzikri fa'ilihi. Nah, kaya itu. Yang pertama, mabniyun lil ma'lumi. Yang kedua, mabniyun lil majhuli. Sebelum itu kata sedikit. Yankasimul fi'lu. Ah, ya Allah, ya Allah. Terbagi oleh fi'il. Bin nazari, dengan memandang, ila dzikri fa'ilihi, kepada menyebut fa'ilnya. Min adamihi, daripada tidak menyebut fa'ilnya. Min adami dzikri fa'ilihi. Kismaini, akan dua bahagian. Kayaknya buhan ikam tahu aja sudah hari ini. Mabniyun lil ma'lumi. Mabniyun lil majhuli. Tahu majhul, tahu maklum. Al fi'lul mabniyu lil ma'lumi, fi'il mabni lil ma'lum. Al fi'lul mabniyu lil ma'lumi huwa ma yuzkaru ma'ahu fa'iluhu, yaitu sesuatu yuzkaru yang disebut, ma'ahu besertanya sesuatu, fa'iluhu akan fa'ilnya. Nah, berarti mabni lil ma'lum namanya bila ada fa'ilnya, baik berupa damir atau zahir langsung. Nah, berarti itu namanya mabni lil ma'lum. Mislu qara'al mudhi'u an-naba'a. Membaca oleh penyiar akan berita. Nah, lalu qara'a tu fi'il mabni maklum kah majhul kah? Kenapa? Karena fa'ilnya disebutakan, paham lah? Yaktubu Muhammadun ad-darsa, sedang menulis oleh Muhammad akan pelajaran. Nah, kata yaktubu berarti fi'lul mabniyu lil ma'lum karena fa'ilnya disebutkan. Al fi'lul mabniyu lil majhuli, fi'il mabni lil majhul. Al fi'lul mabniyu lil majhuli huwa ma hudzifa fa'iluhu. Sesuatu yang dibuang akan fa'ilnya. Wa hallal maf'ulu bihi, dan menempati oleh maf'ul bih. Makanahu, akan tempatnya, nya apa? Nya fa'il, yalah. Asalnya fa'il, kemudian dihilangkan fa'ilnya, maka diganti oleh maf'ul. Nah, tempatnya diambil alih oleh maf'ul. Wa yusamma, wa summiya, dan disebut akan itu maf'ul, wa summiya al maf'ulu bihi naiba fa'ilin, dan disebut akan itu maf'ul naiba fa'ilin, akan naibul fa'il. Ya kalau asalnya maf'ul. Contohnya tuh, quri'a an-naba'u, dibacakan akan berita. Asal katanya kan di atas tadi ada fa'ilnya, qara'a, qara'al mudhi'u, membaca oleh penyiar. Lalu fa'ilnya dibuang. Lalu dibaca akan berita. Naba'a yang asalnya maf'ul, membaca oleh penyiar akan berita lah. Lalu maf'ul tadi diandak di tempat fa'il. Lalu hukumnya sama hukum fa'il rapak. Lalu quri'a an-naba'u, dibaca akan. Nah, lalu fa'ilnya dibuang, disembunyikan. Nah, paham? Yuktabud darsu, ditulis akan pelajaran. Asalnya kan menulis oleh Muhammad akan pelajaran. Wa tataghayyaru suratul fi'li inda bina'ihi lil majhuli, dan berubah oleh bentuk fi'il ketika dibentuknya itu fi'il lil majhuli, bagi majhul. Ini cara membentuk maklum menuju majhul. Wa dzalika, bermula dia, Alal wajhil ati, atas cara yang akan datang. Satu, binaul fi'lil madi lil majhuli. Bentuk fi'il madi majhul. Yubnal fi'lul madil majhulu, dibentuk akan fi'il madi majhul, bikasri ma qabla akhirihi, dengan kasrah sesuatu sebelum akhirnya. Ya, kita dumma awaluhu wa kusira ma qabla akhirihi. Ya, kalau kaya itu aja. Wa dumma, wa dammi, atapnya ke kasri. Wa dammi kulli mutaharrikin, dan dammah tiap-tiap yang berharakat, dan didammahkan tiap-tiap yang berharakat, qablahu, sebelumnya. Sebelumnya nyatu qabla akhirihi. Kembalinya ke tadi kan, ma qabla akhirihi, tu qablahu, qabla akhirihi maksudnya. Berarti didammahkan awal, kasrah sebelum. Iyalah. Ya kada? Kasrah sesuatu sebelum akhir, kemudian dammah tiap-tiap yang berharakat sebelumnya. Nya apa? Nya apa? Sebelumnya? Sebelumnya apa? Sebelumnya tiap-tiap yang berharakat atau sebelum kasrah bisa aja lah. Ya, sebelum kasrah lah. Berarti ya iyalah. Mislu hufiza, dijaga, ukrima, dimuliakan, kuddima, didahulukan, ustu'lima, diajari, tusullima. Apa artinya tusullima? Ya tadi lah, wa dammi kulli mutaharrikin qablahu. Hu tu ke mana kembalinya tadi? Dan dammah tiap-tiap yang berharakat sebelumnya. Sebelumnya kasrah aja lah. Awas, wa idza kanal fi'lu ajwafa, dan apabila adalah fi'il ajwab. Ajwab itu apa? Ai mu'tallal wasati, itu di dalam tuh. Inilah berhuruf ilat di tengah. Qulibat ainuhu ya'an, ditukar akan ainnya ya'an akan ya. Maksud ain itu apa? Ain fi'il. Mislu qala. Alif lo tuh diganti ya, qila. Qala mengatakan, qila. Zada menambah, zida. Sada. Sada tu aja abah mati manggurit, manggurit tu apa yu? Urang nang hutan tu maanu binatang apa namanya? Hutan maanu binatang aja. Berburu. Sada berburu, memburu, lain memburu, hus, lain itu. Memburu tu mencari-cari tu binatang tu nah. Sida diburu. Binaul fi'lil mudhari'i lil majhuli. Bentuk fi'il mudhari' majhul. Yubnal fi'lul mudhari'u lil majhuli bidammi awwalihi, dengan dhammah awalnya, wa fathi ma qabla akhirihi, dan fathah sesuatu sebelum akhirnya. Apa ya? Yuhfazu, yukramu, yuqaddamu, yusta'lamu, yutasallamu. Wa idza kana ma qabla akhirihi, dan apabila adalah sesuatu qabla akhiri, sebelum akhirnya, wawan, yaitu waw, au ya'an, atau ya, qulibat alifan, niscaya ditukar akan waw atau ya menjadi alif, mislu yaqulu, jadi yuqalu, yalah. Itu kan yaqulu, waw lo tuh, jadi alif, yuqalu. Dhammah awal, kemudian dirubah waw menjadi alif, yazidu, yuzadu, yastafidu, yustafadu. Malhuzatun, catatan. Ini paham jadi di ikam dah. Fi'lul amri, bermula fi'il amar. La yubna lil majhuli, tidak dibentuk bagi majhul. Nah, berarti untuk fi'il amar kada kawa dibentuk menjadi majhul. Alasannya kenapa? Li'anna fa'ilahu mukhatabun, karena sesungguhnya fa'ilnya itu Amar mukhatabun, yaitu mukhatab. Mukhatab tu orangnya ada, kayapa dibuang, sedangkan orangnya ada. Wa huwa, bermula dia Amar, la yakunu, tidak jadilah dia, majhulan, yaitu majhul. Atau wa huwa fa'ilnya lah, bisa jua. Dan bermula dia fa'ilnya, fa'ilnya Amar, la yakunu, tidak adalah dia fa'ilnya, majhulan, yaitu tidak diketahui. Majhul itu maksudnya tidak diketahui. Karena kan, misalnya, pukullah, kan urangnya ada lah, pukullah. Kayapa mahilangkan urangnya, kada kawa. Wallahu a'lam bissawab. Itu gin dulu, kada cepat. Kan santai aja, dia juga. 15 menit sako. Nah, itu gin kada banyak-banyak ya lah. Isuk ada apa kah pagi? Apa? Jazariyah. Insya Allah, insya Allah aja. Pada tamat sakulah. Itu baca saurang bisa, baca saurang bisa, baca saurang itu. Baca saurang bisa lawan itu. Kayaknya nyaman-nyaman aja. Karena ganti kitab apakah? Nah, halus ginnya lah supaya bisa mai'rabi. Ada kah tanyakan nih? Nah, yang itu rancak praktik, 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 terus, praktik terus. Ya, praktik itu bujur-bujur dianui. Karena salahnya ikam tahu, oh, di mana salahnya aku tahu. Ada pertanyaan lagi, ada kah? Nama Allah yang dipakai gasan seseorang tadi harus Abdul. Pakai Abdul. Aja. Misalnya pakai Nur atau Kada boleh. Apanya? Allahu alam, tapi tasmiyah biasa ya lah. Ganti nama biasa. Tasmiyah itu bukan berarti nak, misalnya kita adakan acara, kada jua lah. Misalnya, ya sudah diganti nama, diganti misalnya namanya Aziz, Abdul Aziz, ya lah. Asalnya Ahmad Aziz atau Nur Aziz, ya lah. Abdul Aziz. Setahu aku kada boleh kecuali bertambah Abdul. Apa tanyakan? Hah? Murtajil tu lawan mangkul. Mangkul itu sebelum jadi nama itu dipakai dari kata yang lain dahulu. Misalnya namanya Taufik. Ada nama Taufik lah kok. Sebelum Taufik itu, kata Taufik tu dipakai daripada, diambil daripada timbangan masdar. Wafaqa yuwafiqu taufik. Lalu jadiakan nama. Ah, berarti kan sebelum jadi nama, dipakai yang lain dahulu. Dari yang lain dipindah menjadi nama. Mangkul namanya, naqala, memindah, manqul, dipindah dari yang lain kemudian menjadi nama. Manqul. Murtajil itu lawan daripada mangkul. Tidak dipakai sebelumnya untuk apapun. Contoh, Yusuf. Yusuf tu kadada, kadada yang lain, kadada. Untuk nama aja Yusuf itu. Kadada. Kaya Taufik kan ada penggunaan isim masdar. Kalau Yusuf itu kada pernah digunakan yang lain kecuali hanya untuk nama. Atau tadi, Muawiyah, kadada jua, nama aja itu, murtajil namanya. Ada katanyakan lagi? Kada tanyakan. Majhul nang timbangan fa'lala itu jadi. Apanya? Fa'lala atau if'ala. Nah, banyak. Majhulnya apa ya jadinya? Tadi fa'lala kah? Fa'lala. Fo'lila. Fa'lala, fo'lila. If'ala, uf, ila. Kan alif jadi ya. Ya lah? Adalah, tadi situ. Ada, ada. Uf'ula situ. Anunya, majhulnya. Nah, berarti jadi waw. Itu jarang juga terjadi. Tadi kan, tadi if'ala. Tadi bilanya majhul jadi apa tadi? Jadi ya atau jadi waw kah? Qala yaqulu, qala qila. Apa gitu deh? Lain anu yang madi. Zada, zida. Itu mungkin ada anunya tuh, karena bukan anunya tuh, ada i'lalnya di situ. Harusnya ada i'lalnya. Ada tanyakan lagi adakah? Jarang banget itu. Bilang kadada lalu. Guntur aja suah betakun ya Allah. Bilang kadada lalu tuh. Ada tanyakan dada. Mati anunya. Ada tanyakan dulu.